Eda vakavinavinaka o keda ni da rawa ni tiko tale vakalelevu ena mataka nikua. Aleluya. Sa da bula ena dua na gauna. Au lako tiko ga mai Suva nanoa. Keirau lako tiko ga mai Kiponi, me keirau lako ga mai Raiwaqa me yaco i Suva. Keirau sotava e tolu na coqa. E? Aleluya, kena ibalebale sa levu na vakatotolo. E? Aleluya. Au sega ni kila mada na vakatotolo ya era vakatotolo tiko i vei. Aleluya. Levu na gauna, levu ga na noda vakatotolo, da lai bera tale kina vakalevu. Aleluya. Ena mataka nikua au vinakata meu tukuna vei keda, sa da bula ena dua na gauna. Eda bula tiko na gauna ni Kalou. Eda bula tiko na gauna e tukuna vei keda na iVola Tabu, sa da bula tiko na gauna i muri. Eda vakavinavinaka o keda ni bula tiko na noda Kalou. Koya sega ni dau kauti keda, e vakayagataki keda, tukuna vei keda na cava e tu e matada. Aleluya. Da raica mada na noda iVola Tabu na Luke 14. Mai na tikina e 25 ki na 30. A ra sa lewe vuqa sara era sa lako vata kaya, a sa vuki ko koya ka kaya vei ira. Aleluya. E levu na gauna era mai rai muri Jisu kina, era raica na cakacaka mana, raica na nona veivakabulai. E levu sa tekivu mera via muri koya. A sa vuki ko koya ka kaya vei ira, kevaka e dua sa lako mai vei au, ka sega ni cata na tamana, kei na tinana, kei na watina, kei ira na luvena, kei ira na tuakana, kei na tacina, kei na ganena, kei na nona bula tale ga, ena sega ni rawa me noqu tisaipeli. Ia ko koya tale ga ena sega ni colata na nona kauveilatai ka muri au, sa sega ni rawa me noqu tisaipeli. Tikina 28, ia ko cei vei kemudou, kevaka sa via tara vale, ena sega ni tiko sobu mada e liu, me wilika na kena ivoli, se tu vua na iyau me vakaotia se segai? De viritaka ga ko koya na kena yavu ka qai sega ni rawata me vakaotia, era na qai vakalialiai koya ko ira kece ga era sa raica. Tikina e 30 ka kaya, a tamata oqo sa vakatekivu me tara vale, ia ka sa sega ni rawata me vakaotia. Kila na kena vakavalagi e tukuna tiko vaqo, for which of you intending to build a tower sitteth not down first and counteth the cost, whether we have sufficient to finish it? Nodatou ulutaga tiko na mataka nikua, counting the cost. Na gauna era raica kina e so na ka, na veivakabulai kei na cakacaka mana e cakava o Jisu, e levu sa ra bucina e vu ni yalodra me ra via muri Jisu. Koya qai biuta kina o Jisu so veitalanoa, e vinakata o koya me raica na reaction o ira na nodra na crowd e tiko ya. Era dina tiko, they mean business of following Jesus, se duatani tiko ga na inaki nodra muri Jisu. Amen, amen. Aleluya. Au vinakata meu tukuna vei keda, sa da bula ena dua na gauna sa sau levu na sau ni bula. E? So na gauna se dau lako sara i liu na Savusavu i Suva, 22 na dola. O na qo qai via lako sa $65, 130 return. Aleluya. Eda veitalanoa vaqo, eda veitalanoa vaqo, eda veitalanoa vaqo. Ia kevaka iko via lai Suva, 130, lako yani lesu mai. Iko vinakata se sega? Kevaka e sega, ia dua nomu bibili. Haleluya. Ia, sa na vaya na veitalanoa na ilakolako qo. Ya e tukuna tiko o Jisu. Haleluya. Baleta era kila tiko o ira, e? Era kila tiko o ira, ira kece na muri tiko na siga ya. Era kila vinaka tiko o ira ni na gauna ya na matanitu vakaRoma, ni sa dua e cakava e dua na cala, ni bera ni lako o koya me na lai vakamatei, o koya me na cola na nona kauveilatai, ko na kauveilatai vata ga ya, me na qai lai vakoti kina o koya. Ya me tukuna tiko vei koya e cola qo na ca ni talaidredre, vei ira tale ga na vakararai, kevaka iko na sega ni vakarau na matanitu e Roma, qo na ka na yaco, me vuli tale ga kina kemuni a raica qo, qo na yaco vei iko, kevaka iko sega ni submit ki na matanitu e Roma. Amen, amen. Haleluya. Sa via tukuna tiko o Jisu, kevaka iko sa na via lako tale ga mo muri au. E? Haleluya. Iko na sega ni muri yalomamu, iko na qai cola kena kauveilatai, iko na qai muri. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda, Kevaka sa da vinakata o keda meda mai muri Jisu, na kena isau na vakataotioti ni gauna oqo sa na sau levu sara. Sa dina. E? Sega ni vaka ratou a tekivuna mai, ko oqo sa na sau levu sara. Sa dina. Kila baleta na cava, oqo sa da bula ni dua na gauna, tukuni vaqo sa vakalevutaki ivalavala ca. Sa dina. Aleluya, sa na sau levu. Ni ko na vinakata mo lotu vinaka se o qaravi Jisu vakavinaka. Amen. Luluvi ko tiko e yasamu, sa na sau levu. Dina. E? Aleluya. E sa na sau levu. Aleluya. Qai tukuna tale tu ga vaqo o koya. Kevaka e dua tamata via tara e dua na vale, o koya me count the cost. Fikataka mada vinaka ni sau, qo, qo, qo. Amen. E? De lakolako, ena qai tukuna o ira ya, e tara tu ga nomu vale, sega ni vakaoti, era qai dredre vei keda. Luluvi ko tiko e yasamu, nomu tiko qo sa dina tiko via muri Jisu. Amen. Se. Aleluya. Dina. Ia au vinakata meu tukuna vei keda, e au na gauna au mai kila kina na dina oqo, au sa vakadeitaka tu na yaloqu, se cava na ka e tukuna na tamata, se cava na yaco vei au, I'm in business with God. Baleta au sa raica e mataqu na cava e cakava na Kalou. Amen. Haleluya. Amen. Au raica e mataqu na cava sotava o Lukuda, na gauna mai kila kina na dina oqo. Au raica e mataqu na cava sotava o Nativura, na gauna mai kila kina na dina oqo. Au raica e mataqu na cava sotava o Brother John, e vaka tale mai vale, na gauna via cavuikalawa kina vei Jisu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aleluya. Ia au sa raica tale tiko e mataqu qo na cava eratou sa sotava tiko na gone qo, Brother John, Amen. nona matavuvale. Ni ratou vakadeitaka na vu ni yalodratou, e au na muri Jisu, se cava na ka e tukuna na tamata, se cava e yaco vei au, e au na dina tiko ga. Noqu vinakata meu muri Jisu, me tou Jisu e tekivuna, koya e tiko i loma, koya na vakacavara tale ga i lakolako. Amen, amen. Praise the Lord. Haleluya. Praise the Lord. Au vinakata meu tukuna vei keda ena sega ni rawarawa. Dina kece. Haleluya. Amen. Au vinakata meu tukuna vei keda na bula ena sega ni rawarawa. Sa dina. Ia kevaka eda lako vata kei Jisu, au vinakata meu tukuna vei keda, se valu cava eda na valuta, se o cei na tu e matada. Haleluya. Eda na valuta rawa na noda ivalu. Kila baleta na cava, o Jisu e lako vata kei keda. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Na gauna iko lako kina vei Courts, iko vinakata dua na washing machine, na biu mai na condition, se vacava? Amen. Payment qo, dua na vula qo, kevaka o bera na payment qo na interest. Haleluya. Ia kevaka eda vinakata eda na sauma. Amen. Sauma kena inisua. Se vacava? Haleluya. Amen. Ia ko gona kina au vinakata meu tukuna vei keda, mo da sasaga tu na bula tawamudu. E? Tukuna vei koya tiko e yasamu, sega ni rawarawa, e dodonu meda na sauma kena isau. O Jisu a waraki, Jisu a kasi Viti. Amen. Jisu vagunuvi na waiwiwi. Haleluya. Qai lausabe gusuna. Ei. Dina sara. Haleluya. Taroga koya tiko e yasamu, nomu mai lotu sa bau lausabe gusu? Hallelujah. Amen. Hallelujah. A? Haleluya. E? O ratou a sabica tiko a gusu i Jisu ya. A dolava ga gusuna o Jisu. Oti vakadua veisabi. E kalougata ni tau tu vei Jisu, e. Vacava me toka vei kedaru a kaukauwa ni vosa tiko vei Jisu, qai lausabe gusu. Ki macala o ratou ya se bula tiko nikua se. Haleluya. Amen. Ia ko gona kina au vinakata meu tukuna vei keda. Haleluya. Counting the cost. Ni o sa na vinakata mo na vakadeitaka nomu bula ni lako vata kei Jisu. Haleluya. 2024, e sa na toso cake tiko na isau dodonu meda na sauma. E toso cake na dredre. Se vacava na kena ivalu, eda na lako curuma. Amen. Keimami sa veitalanoa tiko vaqo na bose ni talatala, a tukuna mai vaqo. Ko sa nanuma tiko o noda liuliu levu, dua na gauna kemuni qai lako mai, sa na saumi lesu nomuni vodovodo lesu. Keimami veitalanoa, tukuna vaqo, ia na qai yaco mai gauna ya. Gauna mada ga qo, sauma tiko ga nomu, kevaka o yaco mai na bose, yaco mai, sauma tiko mada ga nomu. Ena qai yaco mai gauna ya. Amen. Haleluya. Haleluya. Lo keda vaka eda caka mai sa veitalanoa ya, vaka sa da vinakata ga rawarawa, e? Amen. Haleluya. Au qai tukuna vaqo, sauma, da lako noda qai sauma, da sauma ga. Amen. Da lako na lotu, da qai vinakata me sauma, me dua tale sauma mai. Se vacava? Amen. Ia qo da lako tiko na bula tawamudu. Da tukuna vaqo, brother Tuati, qo da dui kaba meda bula. Hallelujah. E? Hallelujah. Ena sega ni dua e sauma, ena sega ni dua na valuta vata na noda ivalu. Ia au vinakata meu tukuna vei keda ni da veitacini, da na veinanumi, da na veimasulaki. Ia au vinakata meu tukuna vei keda na ilakolako qo. Hallelujah. Eda na lako curuma. Amen. E? Kevaka eda na raica mada ga o ira era via sasaga dina me ra yaco mai vei Jisu, iko na raica, e? Iko na raica Maciu 15, dua na yalewa ni Keneni ya. Amen. E? Nona vinakata o koya me vakabulai o luvena, nona lako mai vei Jisu, qai kaya e sotava o koya. Sa dina. E? Kena ibalebale ni da vinakata me da lako mada ga mai vei Jisu, e tiko kina ivalu. Mo via yaco dina vei Jisu, me yaco na ka iko vinakata. E na sega ni rawarawa na ka eda na lako curuma. Dina. Dina sara. E? Qo vaka au raica vaka na matai ni kai veimatanitu tani e vakabulai, e vakayago, ko na marama qo. Amen. E? Hallelujah. Maciu 15:22. Ka raica sa dua na yalewa ni Kenani sa lako mai na yasana koya, a sa tagi vua ka kaya, ni lomani au mai na Turaga, na luve i Tevita, na luvequ yalewa sa rarawa vakalevu, ni sa curumi koya e dua na tevoro. A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. Vakasamataka mada ga ya. Me lako mai vei Jisu, vakamamasu o koya, ni lomani au. E dua na ka, e dua na mate tarai luvequ tiko, dau curumi koya tiko e dua na tevoro. Qai lako tu mai vei Jisu, qai mai vosa tu vei Jisu, Jisu qai galu tu ga vaka e vakawelewele. Amen. Amen. A? Amen, amen. Vei keda vaka da rairai vakalialia. Mo vosa tu yani vei Jisu, ko iko kila tu ni rawa ni o koya e vakavuna na bula, na ka iko gadreva tiko ya, me ko vosa tu yani, Jisu qai vakawelewele tu ga. Amen, amen. Kila sa gone loma ni lotu iko dau galuvi. Iko kila. Me dua e sega ni vosa tu vei iko nomu friend dua vica siga. Hallelujah. Ia qo marama qo e cakava sara ga vua o Jisu, galu tu ga. E? Kena ibalebale o Jisu sa kila tiko, o Jisu e via raica o Jisu, koya qo e dina tiko se e na via rawata dina ka e lakova tiko mai qo se sega. A? Wilika mada iko a yaco ka vua marama. Kila sa gauna keitou lai valenibula, qai raica ga laini balavu, o qai lako tale mai dua siga. Ia ni balavu tu mada ga laini. Iko vati ga yani se bera tu mate dina. Ni o te mate lewe dina, se gai, iko na toka qo, ma au na yaco e vuniwai, au via bula nikua. Dina sara. A? Hallelujah. Amen. Se vacava? A sa sega ni kaya vua e dua na vosa ko koya. A sa lako mai na nona tisaipeli ka masuti koya ka vaka, vakatalai koya tani, ni sa mai tagi muri keda tiko ga. Sa galuvi koya tu ga o Jisu, qai rogo tu ga o koya, sa tukuna tale o ratou tisaipeli, vakatalai koya tani, vakasosataki keitou dina o koya. A? Hallelujah. Amen. Kila o ratou nana, o ratou Brother John qo, matai ni tarabu biu mai ya, Brother John, tukuni vaqo vua. Kevaka iko sa na lotu tiko ga, iko na vakatalai tani. Brother John, vakatalai tani. Me yaco mai qo se lotu tiko ga. Me yaco mai qo sa mai lotu Laucivura. E dua me sauma kena isau, e dua me lako curuma kena dredre. Kila baleta na cava, me laurai dina kina o keda, me da rawa ni dede ni bula tale vei ira wekada. Hallelujah. Amen. Dina kece. Hallelujah. Koya qo e galuvi, koya qo e rogo tu ga sa tukuni me vakatalai tani. Amen. Tara qo tiko sa, ni ko sa bau dua gona e vakatalai iko e dua i muri. Dina. Hallelujah. Dina. A? Hallelujah. Brother John qo vakatalai tani mai vale, sega. Amen. Macawa tarava e lotu tale. Hallelujah. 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 Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda, veimataqali valu da na lako curuma. A? Amen. Nana qo tauvimate levu tu. Hallelujah. Vakalailai sa lako na qase. A via lai cakava vua dua na ka ni tiko mai Peceli. Amen. E sega, nana lotu ga. Amen. Hallelujah. Sa dina. Luve ko tiko sa, meu sa bau sotava dua i vale nomu lako tu mai na lotu. A? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Qai leqa, koya marama qo, tukuna o koya, o yau kevaka au galuvi, kevaka au vakatalai, se cava e yaco vei au, noqu tiko qo, I'm in business. Noqu tiko qo me bula o luve. Amen. Hallelujah. Au noqu tiko qo, e vakatalai o ratou tisaipeli. E au leqa au tiko qo, meu tiko vei Jisu, meu yaco vei Jisu. Amen. Sa dina. A? Amen. Hallelujah. Tukuna vei iko tiko sa, me so dau vakalatilati o tu ga loma. E? Se tani na cakacaka ga vakalatilati. Vinakata ga o koya me raica o koya me solia vei keda na yalolailai. Na ilakolako qo na ilakolako ni vakabauta. Na ilakolako qo tukuna iVolatabu o koya me da qai vakaraici Jisu. Koya ga e tekivuna, koya e sauma noda vakabauta. Sa dina. Hallelujah. Loma ni lotu, loma ni vaqo, kua ni vakaraici dua. Amen. E? Raica tu mada ka yaco vua marama. A sa lako mai na nona tisaipeli ka masuti koya ka kaya, vakatalai koya tani, ni sa mai tagi muri keda tiko ga. A sa vosa ko koya ka kaya, au sa sega ni talai vei ira na tani, vei ira ga na sipi ni mataqali Isireli era yali tu. Tukuna tale o Jisu, au sega ni lako vei ira na tani. Kena ibalebale tukuna tu vua kai tani o koya. Vei ira ga Isireli era yali tu. A? Amen, amen. Hallelujah. Amen. Da qai raica ka caka marama qo sa dua tani sara ga. A? Keitou so na gauna ka lalai wale ga tarai vei. Amen. O talatala sega ni lululu vei au nikua. Ai, deu sega ni raici iko, lako mai iko. Amen. Deu osooso vakalevu e dua, lako mai iko. Hallelujah. Iko sega ni via lulu vei au, sega, au sega ni. Mai. Da lulu matou sara, matou. Matou. Hallelujah. Amen. Kena ibalebale au vinakata mo tukuna vei keda na ilakolako qo, qai leqa, marama qo ni lako tiko mai se cava ena yaco vei au noqu na lako qo. Amen. O luvequ me bula. Sega tale ni dua na ka ena vakalatilati vei au. Kevaka au galuvi, kevaka au vatalai, kevaka au tukuni au sega ni lako mai vei ira tani, vei ira ga Isireli ra yali tu. Hallelujah. Qai rogoca tale ka e tukuna na marama qo. Amen. A sa Tikina 25, sa qai lako mai na yalewa ka cuva vua ka kaya, kemuni na turaga, ni vukei au mai. A? Vatalai, galuvi, tukuna o Jisu sega ni lako mai vei ira na tani, tukuna vaqo, sa qai tekivu a lotu. And you worship him, sa qai tekivu a lotu. Amen. Tara ko tiko sa, nomu tiko sa tekivu nomu lotu, sega. Yani pasi vakagaluvi. Amen. Pasi vatalai. E so gona o kedatou, sega ni dua e lulu vei iko. Au sara noqu via lotu kina. Amen. Marama qo e vica process ya, a qai tekivu a lotu. Amen. Sa qai tekivu me cuva vei Jisu. Sa qai tekivu na o koya me biuta na petition. A cava dina vuna lako tiko mai na siga ya. Au vinakata mo tukuna vei keda, na ilakolako qo ena sega ni rawarawa. A dina. O ratou da lako na vula, eratou tukuna o ira, e tiko vanua me ko na pasitaka. Na idreke e vuravura, qai rawa ni cadruti nomu lako na vula. Na idreke e vuravura. Amen. Tukuna ko Jisu, nomu mai dabe toka qo vuravura, sa baci dreti iko tiko. A baci tara tiko qo na suka na vica lotu qo. Io ni o talanoa tu ni oti a lotu. Ida cala ga. Ai, sa ono ka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kena ibalebale au vinakata mo tukuna vei keda, na ilakolako qo. Hallelujah. Da tu vakarau meda na sauma na kena isau. Kevaka iko na sega ni tu vakarau, hallelujah. E via tukuna tiko o Jisu, na cola kauveilatai, kevaka mo cakacakataka na kena isau, via raici ira. Tukuna vaqo o Jisu, kevaka iko muri tiko ga mai, iko via sauma ke, sega ni sauma kena isau, iko lakolako ni sega ni balavu na muri. Dina sara. Sa dina. Hallelujah. Sivara. Hallelujah. Sa qai lako mai na yalewa ka cuva vua ka kaya, kemuni na turaga, ni vukei au mai. A sa vosa ko koya ka kaya, sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone me biu vei ira na koli. Raica mada, tukuna tale vua. Sega ni yaga me biu kedra gone, me biu kedra koli. Ni tukuna tale o koya, a koli dau vakatotomi toka ga mai, e? Ena ruku ni tepeli na nona turaga. E kevaka au koli, laivi au mo koli tiko, au na vakatotomi toka ga. A kakana ga e lutu mai na tepeli noqu turaga, kena vovo ga au qai tomi koto ya. Hallelujah. Amen. Qo na isevu ni yalewa ni kai veimatanitu tani, e dua na ka e cakava o Kalou. Cakacaka kina qai lai vakabulai kina o Konilio. Ia o ni raica qo na yalewa qo. Hallelujah. E break taka vakadua na nona lawa o Jisu na siga ya. Ni, hallelujah, ni raica na yalodina ni gagadre kei na nona tu vakarau na marama qo me sauma na kena isau. Se cava e tukuna na tamata, se cava e lako curuma, o koya e tiko dina na ka e gadreva vei Jisu. Sa dina. Hallelujah. Hallelujah. Veisautaka. Amen. Tukuna vei iko tiko ya, o Jisu ni veisautaka so na ka kevaka iko vakadeitaka nomu vakabauta ni ko gadrevi koya dina. Kevaka e tiko na gauna ya, hallelujah, e dodonu me tarovi e matanisiga, ni vinakata o Josua me valuti valu, hallelujah, e rawa ni tu vakadua matanisiga. Amen, amen. A? Tukuna vei iko tiko ya, dua na kaukaua levu tiko vei iko. E levu na gauna vaka o kedaru. E? Amen. Sa rawarawa tu ga na nodaru dau vasuka, se vacava? Amen. A? Keitou sa vakarau dau lai qito tiko na wini, sa vakarau dara vaqo singileti. Hallelujah. A dau tukuna vei keitou o Taione. Ko e rere, kua ni dara singileti. Amen. Ko e rere, kua ni dara. Au mada ga vosa ya, au sa duri, matai sara ni tamata duri au. Amen. Kevaka e tu vei au rere, au sara ga via rere, au sa dara. Amen. A? Hallelujah. Tarogi iko tiko ya, sa iko dau lai qito, iko vinakata tu ga mo receive tu ga, sa oti ki loma. Hallelujah. Hallelujah. A? Se vacava? Amen. A? O yau kevaka au receive tiko dua timi, oti dua qito, rua qito, lai tolu mai qito, au receive tiko ga. E? Coach, o yau cava au na receive tiko ga? Amen, amen. A? Hallelujah. E vakabauta o keda kece eda na via vakacala vakanananu ya. Hallelujah. Eda lako mai vua na Kalou. Keda sega ni vinakata o keda, haleluya, meda mai rawa ni balavu. E tiko na ka eda gadreva tiko vua na noda Kalou. Haleluya, nida mai lotu, nida cavuikalawa na mate, bulu kei na tucake tale. Eda sega ni vinakata meda curu mola ga mai katuba. Eda vinakata o keda ni lakolako qo me na rawa sara bula. Haleluya. Lutu ko tiko sa ni lakolako qo me rawa bula. Praise the Lord. A? Rogoca, rogoca, raica tiko marama qo. E? Tiko sukona, sa vosa ko koya, sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone ka me biu vei ira na koli. A sa kaya na yalewa, e dina ga na Turaga, ko ira na koli era kania na meme ni kakana sa lutu mai na tepeli ni nodra turaga. Sa qai vosa ko Jisu ka kaya vua, yalewa, sa levu na nomu vakabauta, me yaco vei iko na ka ko sa vinakata. A sa bula na gone yalewa ena tiki ni siga ga koya. Haleluya. O Jisu via raica tiko ga o koya vakacava nona reaction na marama. Haleluya. Tukuna yalewa, a levu dina na nomu vakabauta. Me yaco na ka o vinakata. Dua tale vuna tiko me bula. Sa dina. Praise God. Tukuna vei iko tiko e yasamu, ni ko vakadeitaka nomu vakabauta nikua, so tale nomu problem, na Kalou sa deal-taka tiko mai vakamalua. Amen. Haleluya. Amen. Lakolako, lakolako ni vakabauta. Amen. Vei ira kai valagi, bera ni dau mai sota timi ni Viti, i liu era dau tukuna o ira, ratou timi ni Viti, last 20 minutes ga, last quarter datou qai. Veitalia ratou wini tu mai last quarter ga datou qai dau. Rawa ni wini na gauna ya. E? Haleluya. Daru qai tiko e yasamu, o Setani kila tiko, rawa ni tarai iko na last quarter se sa. O, sa dina. Qai gauna qo timi ni Viti, sa qito sara tu ga o ira 80 minutes. E? Tukuna vei iko tiko e yasamu, qarauna nomu 80 minutes. Dina kece, tata. Amen. Au sigi, tevoro sigi vinakata ga o koya. Haleluya. Mo wini tu ga mai na kena itekivu. Vinakata o koya ni sa tekivuna, vakacavara ilakolako. Amen. Tukuna vei iko tiko e yasamu, daru tekivuna, daru vakacavara vata ilakolako. Amen. Amen. Praise God. Amen. Haleluya. E so na gauna, qai lusi na otioti ni miniti, sa bau mosimosi toka ya, e? E vinaka ya mo se kua ni tekivuna ga ilakolako. Amen. Haleluya. Kena ibalebale au via tukuna tiko vei keda. Haleluya. E so sa vasagai koya sara tiko ga vu ni ca. A vakarau yacova tiko yani ya. A gauna vinaka ya. Amen. Ia au vinakata meu tukuna vei keda. Haleluya. Na Kalou e tekivuna vata kei keda na ilakolako qo, na Kalou na vukei keda meda na lako curuma na noda dredre, meda na yacova yani. A? Iko na raica na matai ni Samuela 17. Kila, buca ni valu mai Ela, sa lai 40 a siga, 40 a bogi, bolebole tiko ga mai o Koliaci. A lai raica o Saula, sega ni bolea rawa e dua o ratou vei ratou a sotia. A tukuna o Saula, raica, dua condition qo. Koya sa na bolei Koliaci. A soli vua o Maikali. E, o luve ni tui. Sega ni musu na nona vakacavacava, na bless-taki tale ga na nona family taucoko. Bless-taki taucoko. Amen. E? Levu a cauravou tu na siga ya. A gadrevi tu o Maikali, gadrevi tu o vutuniyau, gadrevi tu me kua ni musu vakacavacava. E? Sa raici Maikali tu. Tukuna vei iko tiko e yasamu, raici Koliaci, kua ni raici Maikali. Amen. Hallelujah. E? Amen. Hallelujah. Sa vakacava? Amen. A vinakati tu a qaqa. A vinakati tu me vuqo ni tui. Amen. Sega ni vinakati tu me kua ni qali na nona mataqali. Amen. Hallelujah. Tukuna vei iko tiko e yasamu, ia ni vinakati ya me davo o Koliaci. Kena isau, o Koliaci me davo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Qai leqa, a tukuna tu o Koliaci, ivalu qo sega veibuturaki. E a duadua ga. Tukuna vei iko tiko e yasamu, iko dau qaqa ni veibuturaki se yadudua? Hallelujah. Levu na gauna e loma ni lotu, e? One by one. E so vakataki iratou ga sotia. E, ni davo ga o Koliaci. O kua ni o kaila ni davo, o iko sara ga mo viritaka dua vatu. Amen. Hallelujah. Rogoca. E balavu wale ga gauna. E? Masigi bola tiko kina e dua. Sa rerevaka tu ga o Koliaci. Balavu nona, a lai kilai sara tu, ka qori e 9 a fiti, kena balavu. Ono na qaqalo. E vaqo a bibi nona moto. Tarogi iko tiko e yasamu, o cei mada ma sa lai vakarautaka sara bibi ni moto? O ratou sega tu mada ni volekati rawa. Hallelujah. A? Hallelujah. Praise the Lord. Wale tu ga Kalou me dua e bole. Me wale tu ga Kalou me dua e bole. Qori a noqu yau. Qai sega sara ni dua na keba ya e bole. O ratou kece a sotia tu. Ia sa sotia luve i sulu. Luve i sulu, sa nomu tiko qo sotia coba tu i sulu se sotia luve i sulu. Tarogi iko tiko e yasamu. Amen. Hallelujah. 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 Dina sara. Haleluya. A qai tukuna o koya, Te, lako mada ga i kea. Te, au vinakata dua amen. Give me amen. O Koliaci vinakata dua amen. Tukuna ga vaqo o Kalou na siga. Okay, Te, lako ga na siga, o ratou amen, soti na vaisulu. Lako dua i ucu, vaisulu. Amen. Hallelujah. E? Amen. Haleluya. Amen. Amen. A bole o Tevita. Haleluya. Valatilati tale tu eso na keba. Sa dina. Liu sara mai Liapi. Levu a sipi. Tukuna o Te, ko ni taka a sipi, maroroi vinaka tu. Ko ga qo sa lewe oti me dua vula, siga 10, sega ni dua ka e caka rawa tu vei koya. Lako tale yani, a rogo tiko me lako sara vei Saula. Amen. Ni bera tale mai o Saula, i Te, ko qori se vala tu ga mai ni Simoni. Amen. Tukuna o Te, sa dua ka levu ni valatilati. Via valatilati qo vei iko na ka e kacivi iko tu vei kina na Kalou. Amen. Hallelujah. Amen. E so na gauna na tevoro sa gala ga mo distract-taki koya ga mai mo kua ni raica na Kalou kei na ka e rawa ni cakava o Kalou. Yes. Ka mo focus ga vei Koliaci. Hallelujah. Hallelujah. Ha? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Uca ni valu vata ga eratou rere tiko kina, sega ni bera o Te, tawa e lima vatu. Amen. Dre ga mai dua. Dua. Dre ga mai dua. Sa dina. Tukuna vaka tiko e Samuela, e sega ni vaka sara na nomu nanuma me lima sara vatu. Dua ga sara, tukuna vaka tiko. Sa dina. Amen. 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 Ha? Amen. So na gauna vosa ni Kalou da dau rogoca. Au sa rogoca qo, mo lai vunau i kea, wawa, tawa mada, tukuna vaka tiko e Samuela, tawa mada me nomu. Amen. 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 Tawa mada me nomu, bera ni o viritaka. Hallelujah. Amen. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda nikua. Ni lakolako qo kevaka e veiliutaki tiko na Kalou, Kalou na leqataka tiko na lako. Hallelujah. Hallelujah. E? Kalou na leqataka. E, na veitalanoa tiko ni soli, soli, leqataka tiko na nodra soli. E? Wale sa dau tarogi au tiko o Radini. E, tala, sa vica na nomu soli. Amen. Sega ni bole o iko, o yau bole o yau. Kevaka iko leqa tu mai vaqori, fila mai so, mo raica kei au. Amen, amen. Aleluya. Amen. E? Baleta au kila tiko au na ka au bolea, niu na cakacakataka noqu vakabauta, Kalou na vukei au kina. Kalou na tokoni au kina. Kalou keirau na lako vata kina. Amen. Hallelujah. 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 Kila ni ko sa bole tu a mate voli na Kalou, na Kalou leqataki iko. Sa dina. Na Kalou na vakarautaka na veika me baleti iko. Amen. Hallelujah. Aleluya. Kila, raici iratou mada na Marika 2. E dua, o ratou na lewe va qo, o ratou kauta mai e dua tauvimate vei Jisu. E? O ratou na lewe va qo, o ratou. E sega ni volai tiko e yacadratou e lewe va. E? Marika 2 tikina e 3. A ratou sa lako mai vei koya eso eratou kauta mai e dua sa tauvimate, paralasi, sa colati koya e lewe va. E? Tiko dua loma ni vale o Jisu sa sinai. Sinai tiko loma ni vale. Lewe va qo, o ratou kauta tiko mai e dua tauvimate. Sega ni volai tiko e yacadratou. Io, keitou rawa ni vakayacani iratou a lewe va ya nikua. E? Au vakabauta e dua vei iratou a lewe va ya, a yacana No Turning Back, e? Se Focus. Amen. E dua tale beka ga vei iratou ya ni ratou basuka toka i vale, qai aya e muri qori. E vaka ni cei a vale, e vaka e donu me saumi, qai aya e muri qori. Na mada ga a qo me yaco. Amen. Sa dina. Ha? Amen, amen. Haleluya. Dua na gauna sa qai matai ni gauna me lako mai o Sakiusa buli cokocoko. Me lako sere i Vatudamu. Me qai lako sobu. Tawa uca, tawa na plastic i sulu. E vei raica o Sakiusa. Keimami sa yadua kece a wase. Dua wase ni Brother Qali, dua tu i ra qo. Keimami kila kece tu o Senroto. Dua wase vulavula ya. Amen. Qai vodoka o Tata Murutiki. Lako dua dra ya, qai tara dua dudu. E? Keimami vodo stilu. Keimami qai rai sa pasi o Senroto. Keimami qai rai vaqo a dudu toka i muri. Amen. Amen. Pasitaki keimami o se sega ni dau cici ya. E? Haleluya. Amen. E dua ka e caka vua me vavuna nona totolo. E? Ya ni vei raica na wase Sakiusa. Amen. Buli cokocoko. E? Haleluya. Ia o ratou qo lako tiko qo me laurai o Jisu. Sa vosa tu a loma ni vale. A vireki ratou. Sega macala mada ni cei a vale. Amen. Ha? Au vakabauta sa tu na ratou lewe va. Au vakabauta sa oso. E. Tukuna vaqo, era na karau. Vaka e lati iratou tale tu ni yaco vei Jisu o ratou a karau. Tukuna vaqo tiko e Samu. Kua ni mai vakalati ira tiko vei au. So na gauna da lako mai vei Jisu, vaka iko mai leqataka tale tiko, o ratou a dabe qo, o ratou a dabe mai muri, o yau kevaka au sere qo, kevaka au cici, a cava mada na tukuna o ratou qo. Vaka me vakalatilati tiko mai vei iko, tacimu ga drau yabe vata mai. Drau tu vata mai loma ni macawa. Amen. Dina kece. Hallelujah. Amen. Kila ni ko sa lako mai vei Jisu, mean business, kevaka qo ni sere, dou vakalatilati vei iko. Kevaka iko kila ni lako vakaca nomu lade mai muri qori, mai dabe sa tu qo. Amen. Amen. Hallelujah. Mo kakua ga ni dua e tarovi iko. Amen. O ratou qo, o ratou sa vereaki. E? Sega macala mada ni cea vale. E? Qo o Jisu, ko e taukei ni bula, ko e vakatau vakalewa, me ratou qai kaba mai cake. E gauna mada ga qo, sega macala ke gauna qo, ke tiko i loma ni vale qo Rabuka. Na raici so me kaba i cake me basu a doka sega. Bera mada ya ratou ovisa me tiko i ra. Me vele qo, Prime Minister tiko i ra qo. A cava da vele caka me sa na doka. O ratou qo sega ni kila, viavia levu se qavuqavu. Ko qo me yaco. Amen. Hallelujah. Kila sa da lako mai vei Jisu, so na gauna eda tukuna me basika mai so a bula vaya. Ko ni koya tiko dua se cava. Kevaka o kaseti, kevaka o dusi. Hallelujah. Hallelujah. Me na yaco, mo na yaco ga kina vei Jisu. Ena sega ni dua e vakalatilati. Mo na yaco ga. Ia ni ratou sa sega ni torovi koya rawa ena vukudra na lewe vuqa, eratou sa basuka na dela ni vale sa tiko kina ko koya, ni ratou sa tukuca sobu, eratou sa tukuca sobu na imocemoce sa davo kina ko koya sa tauvi paralasi, ni sa raica ko Jisu nodratou vakabauta. Sa dina. E raica qo Jisu. E? Raica qo Jisu, ni ratou qo, eratou ka dina, eratou via saga. Sa dina. A? Hallelujah. Amen. Tukuna vei iko tiko e yasamu, o Jisu via raica iko dina tiko se ko sega tiko ni o dina tiko na ilakolako. Dina. Hallelujah. E? Ni raica qo Jisu nodratou vakabauta, a tukuna sara ga, a bokoci nomu ivalavala ca. Amen. Se cava? Na luvequ, sa bokoci nomu ivalavala ca. E so na vunivola era sa tiko kina, era sa veinanuyaka e lomadra, ka vakaoqo, sa vosa vakacacataka na Kalou ko koya ena vuku ni cava? Ko cei tale sa bokoca na ivalavala ca? Amen. E? Hallelujah. Levu tale. Kena vakasama tale ra biuta mai. E dua qo, o cei tu qo me bokoca na ivalavala ca? Amen. Tukuna cava e rawarawa, bokoca na ivalavala ca, taura ga na mocemoce lako. A? Iko ko leqataka a cava e tukuna na tamata. Sa dina. Hallelujah. E bibi ga vei iratou a veikau tiko mai na siga ya, a tukuni sa boko, taura na mocemoce lako. Amen. Ya na inaki ni nodratou sasaga tiko mai. Me yaco, me ratou yaco na ka ratou kauta tiko mai vei Jisu, me yaco na nodratou gagadre. Amen. Ke bale au vinakata mo tukuna vei keda ni lakolako qo, qarauna e so na vakalatilati tiko, na nomu vinakata, sega ni vinakata o koya mo yaco yani na ka iko vakanamata tiko kina. Amen. Hallelujah. Sa dina. Kua ni dua e vakalatilati. Amen. Se vacava? E? Ni sa lako mai na mataka nikua, kua ni leqataka na cava e tukuna na tamata. Io. Dina kece. Amen. A? Hallelujah. O Naweni, iko lotu vavinaka, o kaseti. Lotu vaca, o kaseti. Vavou mai, o rawa ni o kaseti. No ladelade tale tu ni sigi vavava, o kaseti tale. Amen. Amen, amen. Se vacava? Ke bale ni lakolako qo, it's either way. Dina sara. Sa dina. Hallelujah. Amen. Au sa dau tukuna tu vuni yaloqu se cava na ka e tukuna na tamata. Dua na veiteteki au. Amen. Hallelujah. E tu via mai tara vale mada ga i ke. E tukuni sara ga vei marama. E via mai tara vale. E, mo via tara vale titiri. O ratou kece via tara vale keri. Mo ratu e gaga na tinika. Qori mo na rerevaki. Amen. A? A tukuni vei marama ya. Via tara vale keri qori, sa qai tara vale ga mo ratu. Ia qo keitou sa tara vale, keitou tu kina, e sega ni dua ka e leqa. Keitou sega tale ni gaga na tinika, keitou rai sara ga ika e loma ni noda tavioka. Amen. Hallelujah. A? Amen. Ha! Au vinakata mo tukuna vei keda, e valu tu ga ya. Ka dina. E tukuna o Momo Ratu sa qai, io, e ka dina, keirau tekiduru tiko kei Momo Ratu. Qai siga tu kina ika tavata kei vale. Qai tukuna o koya mo kua ni lako mai, me kau ga mai dua kina tinika na sitoa. Amen. Koya qai gaga kina o koya. Haleluya. Amen. Qai gaga tu na tinika Momo Ratu na bogi ni siga, keirau tu na veiyasai, keirau lesu tu yani. A godrogodro tu Momo Ratu e loma ni vale, keirau qai koroki sivia ruarua tu yani. E? Tukuna vei iko tiko e yasamu. Me kua ni gaga e dua qai sa kuca tu nomu bula. Amen. Olewale tu mo ratu, keirau sa kuca tu, sega ni rawa tale ni masulaki. A? Amen. Hallelujah. Veitalia cava e yaco mai, o kedaru ga me daru dina tiko vua na noda Kalou, kedaru dede ni bula. Yes, my Lord. Me kua ni dua ka e yaco i vale qai leqa tale tu nodaru bula vakayalo. Me kakua ni dua e vakalatilati tiko nomu taucoko nomu bula. Yes, my Lord. Hallelujah. Ni yaco vei Jisu. Amen. Baleta o Jisu era na vakayagataka e dua, e cava ga e nanuma o koya me vakayagataka. Amen. Hallelujah. E keirau tiko i ke na ka sa tukuni tu ya. Hallelujah. E? A mai tukuni vei marama. Vakalailai sa dau lako tu me, keirau, au se dau lako tu na koro, qai lesu mai, e dua sa mai tikotiko oti tu. Amen. Io, marama, dou kila lako mai o koya, e dau lako vakatuba, au sega ni dau tikotiko. E? Macala mai tikotiko ya, tevoro beka, se maqi lalai, se fokisi lau, se kila. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Io, vinakata mo tukuna vei keda ni lakolako qo, kevaka e noda itoko o Jiova, o cei keda meca? Amen. Hallelujah. Ena ka e tukuni tu. Io, via vakadeitaka vei keda ena mataka nikua. Hallelujah. Count the cost. Amen. Ni o via muri Jisu, e tiko na ivalu, e tiko na ka mo na lako curuma. Iko na dusi, iko na vakacacani, iko na galuvi. Hallelujah. Amen. Ia, kevaka eda dina tiko, eda vakanamata dina tiko vei Jisu. Amen. Hallelujah. Ena yaco na ka eda sasagataka. Yes, my Lord. Hallelujah. Iko na raica na Marika kina, cauravou vutuniyau ya, au dau vakadewataka tu e last minute defeat. Amen. A tu toka sa pasitaka o koya. Veitarai ga na nona iyau. Vakaruburabu tale o koya. E? Sega tale ni via muri Jisu. Ia me taroga o koya e sega ni se count the cost. Na sau ni via muri Jisu qo, kevaka e dodonu me biu so ka biu. A? Hallelujah. Ko qo otioti ni miniti. 79 sara tu ga ni miniti. Qai mai druka tu kina o koya. O ka e sega ni ciqoma o koya na ka e tukuna o Jisu. A kena otioti ga. Amen. Tukuna vei koya tiko e yasamu, qarauna otioti ni miniti. E? Levu na gauna sa dede tiko mai na noda lotu. Levu na gauna sa balavu tiko mai. Levu na gauna sa da leqataka tiko na cava e leqataka na Kalou. Otioti ni miniti. Da mai druka tu. Hallelujah. Baleta eda sega ni cakacakataka. Se da fikataka tiko mai na isau ni via muri Jisu ena sega ni rawarawa. Sa dina. E? So na ka e dau vakatara Kalou. Amen. Eda lako curuma, ni vinakata o koya me raici keda, raica mada na Same 66. 10 ki na 12. Kila na Kalou dau via vakatovolei keda tale ga, Kalou dau via raica na noda vakabauta. Same 66. Ni kemuni sa vakatovolei keimami na Kalou, ni sa vakatovolei keimami me vaka sa vakatovolei na siliva. Same 66, tikina e 10. Ni sa kauti keimami ki loma ni lawa. O ni sa tauca na icolacola bibi e dakui keimami. E? Aleluya. Tikina 12. O ni sa cakava na tamata me ra ladeva na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Raica mada vakadewa lako tiko. O ni vakatara era tamata me ladeva ulu i keimami ni ra vodo ose. Bau dua mada ga e ladevi iko, qo me ladevi iko ulumu ni ko vodo ose tiko. Ni vodo ose tiko o koya. Sa dina. A? Iko vakila e so tamata dau qulaka nomu qavoka vaka me nunu tu mada ulumu. A? O ni sa cakava na tamata me ra ladeva na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Keimami a lako ena loma ni buka waqa, e loma ni wai tale ga. Ia ko ni sa kauti keimami ga ki na vanua vinaka. Amen. A dredre kece ya, e gaunisala tiko to your wealthy place. Hallelujah. Amen. Dina sara. Sa dina. Turaga ko tiko e yasamu, era na ladeva ulumu, era na ladeva dakumu, era suaki iko mai liu, e suaki iko mai muri. Ia kevaka iko vakawelewele tu ga, hallelujah. They are taking you to your wealthy place. A? Tukuna vei koya tiko e yasamu, e dua vanua vinaka sara tiko mai liu. Amen. Hallelujah. Amen. Ena sega ni rawa vakarawarawa, sa vakacava? Dina sara. Hallelujah. Da raici Jope mada ga, na ka e lako curuma o Jope. O ni a cakava na tamata me ra ladeva na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Keimami a lako ena loma ni buka waqa, e loma ni wai tale ga. O ni a kauti keimami ga ki na vanua vinaka. Amen. Haleluya. E veikauti ga na Kalou meda yacova ena noda vanua vinaka. E? Haleluya. O ira biubiu Isireli, Ijipita, Kenani, e? Sa ra qai biubiu. E tiko a gone sa lekaleka me ra yaco kina i Kenani, na Kalou qai biuti ira loma ni lekutu. Amen. Rawa ni balavutaki ira tu loma ni lekutu. Haleluya. E so era sega ni namaka na gaunisala ya, nanuma o ira me lekaleka ga na gaunisala. Ia na Kalou qai vakatara tu a gaunisala balavu. Iko raica na Vakarua 8, na cava era kau kina e loma ni lekutu. Vakarua 8. Vakarua 8 mai na tikina e 2. Mo ni nanuma na sala kece ga sa kauti kemuni kina ko Jiova na nomuni Kalou ena vanua liwa, ena yabaki e 40 sa oti, me vakamalumalumutaki kemuni, me vakatovolei kemuni, me kila na ka sa tiko e lomamuni, se ko ni na vakabauta na nona vunau se segai. E? Mo ni nanuma na sala kauti kemuni kina vanua liwa, na loma ni 40 na yabaki. Matai, to humble yourself. Kena karua, me laurai mai, me vakatovolei kemuni, me kila na ka sa tiko e lomamuni. E? Kila na Colgate, ni ko vinakata me iko na press-taka tolona, qai lako mai ka tiko i loma, e? Na content, e? Pressure reveals content. A? Tukuna vei iko sa burabura qo na pressure-taki iko. E? Na pressure-taki iko. Dina. E, tubu cake vodovodo ni basi, tubu cake sau ni yaya, tubu cake sau ni suka, tubu cake sau ni sucu. Tukuna vei iko tiko sa mu. Ko ga ni tubu kina nomu dra. Io. Io. E? Ona, ai, e, sa sau levu ka qo, ka qo, ka qo, ka qo, ka qo. E. O tu ga i vale, vaka o tubu tu nomu dra i vale ga. Se bera na nona lai tubu, tu ga, tubu tu ga dra i loma ni vale. E? Haleluya. E na vu ni kena veikauti vakalou. Matai, to humble themselves. Kena karua, me laurai dina mai na cava dina tu i loma. Me vakatovolei kemuni, me kila na ka sa tiko ena lomamuni, se ko ni na vakabauta na nona vunau se segai. A sa vakamalumalumutaki kemuni, a sa laivi kemuni mo ni viakana, a sa vakani kemuni ena mana. E? Humble themselves, vakatara me ra viakana, veivakani tale o koya. Amen. Amen. E? Vakalailai sara, vosa kunukunu ra viakana, tubu mai dua cagi, lako mai wasawasa, lako mai kina toa ni veikau. Tukuni vaqo, e vica fiti, cere ni toa, vica maile kena balavu. Sivi tale vuti toa. Hallelujah. Hallelujah. A sa vakamalumalumutaki kemuni, a sa laivi kemuni mo ni viakana, ka vakani kemuni ena mana, ka ko ni sa sega ni kila e liu, ka sega tale ga ni kila ko ni, ko ira na nomuni qase. E, qai tukuni ga vei ira, veimataka lailai taucoko na dau lako mai mana. Vanua tiko na yatemu, vanua e tiko na mana. Tukuna vei iko tiko e yasamu, kemu mana, veisiga taucoko na vakarautaka mai Kalou. Mataka lailai ga, vaqara temu. Vaqara glory. Early in the morning, find glory. Ni o sa raica ga na nona glory, kemu mana na veisiga ya na leqataka o koya. Ia ni o sa sega ni vaqara glory mataka lailai, temu. Ya mana na siga ya mo toka vaqara. Hallelujah. Hallelujah. Io, vinakata mo tukuna vei keda, e keda luve ni Kalou, ni Kalou veikauti tiko, Kalou leqataka tiko. Veimataka lailai ga, vaqara ga temu, vaqara ga glory. Ko leqataka mana na siga ya. E a leqa ni Kalou. Ko leqataka nomu ivalu na siga ya. E a leqa ni Kalou. Ko leqataka dredre na siga ya. Kalou na vakatara me ko lako curuma. Early in the morning, vaqara ga temu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kila beka na cava e veikauti tiko o koya. Amen. E veikauti tiko o koya. A sa vakamalumalumutaki kemuni, a sa laivi kemuni mo ni viakana, vakani kemuni ena mana, ka ko ni sa sega ni kila e liu, ka sega tale ga ni kila ko ira na nomuni qase. Me vakatakila vei kemuni ni sa sega ni bula na tamata Ena madrai duadua ga, ka ni sa bula ga na tamata ena ka kece ga sa vosataka o Jiova. Ya ga na keda kakana veisiga, vosa ni Kalou. E? Kania tiko vosa ni Kalou. Amen. 14, a isulu ko ni a vakaisulu kina sa sega ni madra mai, a sa sega ni vuvuce na yavamuni ena yabaki 40 oqo. E mo ni kila ga e lomamuni ni sa vakanakuitaki kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, me vaka a vakanakuitaki na luvena na tamata. Haleluya. Na Kalou e levu na gauna da dau via lako tani ga, vakavulici keda tale o koya. Ia Kalou leqataka tiko na veika me baleti keda. Nodra isulu sega ni madra. E? Nodra vava. Veisautaka ga Kalou. E dua e tukuna vaqo, tubu ga na yavadra, tubu nodra saisi ni vava. Tubu ga yavadra, tubu nodra saisi ni vava. E sa vaka tu ya ka cakava Kalou. Haleluya. Ia au vinakata meu tukuna vei keda, ya na ka e cakava tiko na Kalou na noda bula. E so na ka ena vakatara o koya meda lako curuma. Haleluya. E vinakata o koya me raici keda. Vinakata o koya. Haleluya. Na cava? Na cava, na dina, eda vinakata ni da lako tiko na ilakolako oqo. E levu na gauna na isoro mai suka kosole tu ga mai na ivalu era lako curuma. A tukuna vaqo o Josefa, ta, au na vei Arakesi, rogoca, sivi e 400 maka, ya condition mo na lako i Arakesi. Cakacakataki iko tu mo na mati, koya maka me na rawa na gauna ya. Cakacakataki iko. E? O tukuna vua Arakesi, boy, sega ni rawarawa. Sa vo nomu isulu, yadra vakamataka, o na were tavioka. So bera gunu ti iko na lai werewere. So na bulitaki iko, kila rawa tiko. A tukuna vua nona, vakacava sa vuli ga na para second ni kese, sega, Arakesi mai. Haleluya. E? Io keda, niu sa via mai muri Jisu, kaya biuta rawa tiko noqu vakasama. Sa dede, cava na lako curuma i ke, kena ivalu, kevaka o yau galuvi, kevaka au dusi, kevaka e kaukauwa vosa ni Kalou, se vakacava, ena sega ni tarovi au. Amen. Baleta au vakila ni Kalou dina e vakarautaka tiko ni dina tiko e dua vanua vinaka vei ira tamata era lomani koya. Tukuna vaqo na iVolatabu, sega na mata sa kunea. E? Sega ni vakamacalataki rawa na veika e vakarautaka tu na Kalou me nodra o ira era lomani koya. Haleluya. Amen. Au vinakata meu tukuna vei keda na ka e vakarautaka tu na Kalou. Aleluya. Ka dina. Amen. E levu na gauna vaka tamata via suka vakarawarawa wale tu ga. Aleluya. Vaka e rawai keda wale tu ga na ka era dau tukuna tu o tamata. Raica mada 2 ni Timoci 3, 12, 13. Sega ni tukuna iVolatabu ira ga lotu, ira via lotu dina era na vakacacataki. Ke ko se sega ni sotava tiko dua ivalu, ia iko mo tarogi iko ga, iko sa lotu vinaka tiko se sega. E? 2 ni Timoci 3, 12, 13. Ia ko ira kece ga era sa via lotu dina vei Karisito Jisu era na vakacacataki. E? Ia ko ira na tamata ca kei ira na dauveitemaki era na tubu cake me ra ca sara, ni ra sa ia na dauveivakacalai ka ra vakacalai tale ga ko ira. Tukuni kea, o ira via lotu dina era na vakacacataki. Kila baleta cava? Tamata ca era tubu cake, tamata ca era vasagai iko. Haleluya. O ira via lotu dina era na vakacacataki. Baleta era tamata ca, era dauveivakacalai, era dauveidusi, era dauveivasagai, era toso cake. A? Tukuna vei iko tiko sa me ra via lotu dina era na vakacacataki. E dua condition, ni ko via lotu dina, ko via lotu vakayalo vakaidina, ena tiko kena ivalu me laurai dina kina, iko sa vakayalo dina se vakaidina. Dina kece, tatalu. E? Ia ni o lotu tu vakayago. O dina! O, iko, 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 o dina sara, iko, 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 iko. Hallelujah. Ni o lotu dina iko, relax tu. Ni vaqo era veivasagai, era veivakacalai na. Baleta era mada sa vakacalai rawa tu, sa leqa rawa tu, sa qai sagai iko tale mo leqa iko, mo lade na yasana. Ke yacamu drau vata o leqa. Dina kece, tatalu. Haleluya. Ni vaka tiko sa mo koya via vasagai ga mai mo lesu mo lade tale yani kina leqa. E? Io, o koya mada tu na iVolatabu sa leqa. Au sa sega tu ni vakatara e dua leqa me rawati au. Amen. E? Tukuna vei iko, ni sa dua e vaya, e tukuna ga vua, iko leqa. Rau tikotiko ga nomu leqa, leqa. Vinaka, leqa. Amen. Ia so na gauna, nona vasagai koya mai me leqa tale. Sa qai yacamu rau tu o leqa. Amen. Luluvi iko tiko e yasamu, iko sega ni leqa, daru set. Ha? Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda, o ira via lotu dina vei Jisu era na vakacacata. Nanuma tiko. E? O Jisu o koya e sotava kena dredre. E? Io, lako curuma o koya a dredre, ni vinakata o koya meda vakabulai. Amen. Io, vinakata meu tukuna vei keda ena mataka nikua, niu sa via mai enrol tale ga na sotia i Jisu Karisito. Amen. Haleluya. E tiko a ka eda na lako curuma. Sa dina. E? E tiko a ka eda na lako curuma. Tiko a kena ivalu, tiko a kena bula. Haleluya. Tiko na condition. E kila vinaka o Tomasi ivalavala ni sotia, sa vaka. Ha? Kevaka kila vinaka o Tomasi ya, ni dodonu me ratou sutu yani mataka, dua parade, qai dua e bitu yani, dua tu ga curu i koto, dua sega ni tabaleka. Ha? Haleluya. Io, kedatou a sotia i Jisu Karisito, kedatou tamata discipline. Haleluya. E vakasagai tiko ya, o kedatou me tou vakataki ira tale na kai vuravura. Amen. Luluvi iko tiko e yasamu, kedatou sotia i Jisu Karisito. Kedatou na vakasagai, e sega ni dua. Amen. Haleluya. Kalou na saumi keda, Kalou na vakani keda, Kalou na vakaisulumi keda, na Kalou na vukei keda meda lako curuma noda dredre. Na Kalou na bless-taki keda. Amen. Keda na dewadewa tale ni bula vei ira na wekada. Sa vaka. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda, counting the cost. E levu na gauna vaka e, niu tukuna vaqo ka me liu au. Ta, a cici, sega ni vaka a raka. A raka iko rawa ni lawaki. Iko rawa ni lawakitaka kemu, lawakitaka nomu tereni. Ia a cici, ni ko sa kania e so kakana sega ni dodonu mo kania, o iko sara ga na lai toba nomu bula ni cici. Kena ibalebale keitou qai dau kana vaqo, kameli a. Amen. Keitou kana bulumakau, ko sega ni tara, tara tu ga white meat. Keitou kana tavioka vaqo, koya tara tu ga madrai. E? Amen. Haleluya. Ia ni lakolako qo, so na gauna keda sa na count the cost, discipline-taki keda. E? Haleluya. Kua ni taura vakabibi so a vosa e lako mai. So a lala, vagalalataki iko mai kina. Kevaka iko vinakata dina mo sotia vinaka i Jisu Karisito. Amen. Haleluya. Sega ni dua e yali tu vei au ya. E? Tukuna o koya, ta, ko oqo iko sega ni lawaki. Ni o sa lawaki, o na lai tobo sara ga, iko taudua sara ga i kea. Amen. E? Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda ni lakolako qo, kevaka iko lawakitaka tiko nomu bula ni lako vata na Kalou, tukuna vei iko tiko sa na lai tobo i liu. Amen. E? Ni sa na lai ceva, and the books were open. Io. Hallelujah. E? Qai ceva e vola ni bula. Kea sega tale lawaki kea. Amen. A tauri ga mai. A na tukuna gona iko, qilici no iko. E? Tui Kama vaya, veilewaitaka tiko Tui Kama, tukuna qilici no iko, tukuna vei Tui Lewa, e? E cake ya? A sega. Amen. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda lotu, eda na lako curuma na kena ivalu, da lako curuma kena dredre. Haleluya. Haleluya. So na gauna eda na rawa ni bale, so na gauna eda rawa ni malumalumu. Ia tukuna vaqo na iVola Tabu, a just man fall seven times and stand up. Vuravura qo eda rawa ni lutu, ia duri totolo. Haleluya. Haleluya. Rogoca, e rua tui, Tevita. Rau tui ruarua, rau malumalumu ruarua. E dua e kila cava me cakava ni malumalumu, e dua e defend tu ga. E dua e tarai koya tale na Kalou, e dua e reject-taki koya. Amen. Haleluya. Ko sega sa mo vei rau a tui cava, o koya cava iko tiko kina. E? Haleluya. Kena ibalebale, kevaka eda malumalumu, vakaukauwataka na yasana malumalumu. Kevaka iko bale, duri. Kevaka iko fail na noa, nikua rawa ni qaqataki. Amen. Haleluya. Kevaka iko a davo na noa, iko rawa ni duri nikua. Ni lakolako qo, e se da lako tiko ga na noda ivalu, sega ni oti na ivalu. E? So na noda late payment o keda ni da saumi interest. Tubu cake vei io, baleta ni ko vakaleletaka, sega ni sauma na kena isau dodonu. Kena ibalebale ni lakolako qo ni vinakati mo qaqa, ka dodonu mo cakava dua siga, vua Kalou cakava. Amen. Haleluya. E dodonu mo masu, masu. E dodonu me vakavinakataka na noda bula ni veimaliwai. Kila beka na cava me veitokoni tiko ga vei keda na Kalou ena noda ilakolako. Amen. Haleluya. Counting the cost. Amen. E, da fikataka tiko na kena isau, na sega ni valu rawarawa. Ena ivalu oqo, kevaka iko sa vakadeitaka tiko na vu ni yalomu. Haleluya, iko vinakata mo na yaco, na yaco. Vinakata me rawa na ka iko taketake, ena rawa. Amen. Ko na marama ya e galuvi, e vakasavi, e tukuni vua, Ni kawa ni koli, tukuna o koya, koli dau vakatotomi tu ga. Amen. Raica na nona vakabauta na nona gone turaga o Jisu, tukuna vaqo, sa vakabulai na luvemu. Ena levu na nomu vakabauta, beti iko cakacakataka mai se cava iko lako curuma. Na sega tale ni dua e tarovi iko nomu yaca na veika iko sasagataka tiko. Ena mataka nikua, vakabauta ni na vakalougatataki keda na Kalou. Brother John, me tinia na noda soqoni mataka nikua. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na vosa ni Kalou e rogo vei keda. Amen. Ena mataka ni siga edai. Hallelujah. Vinakata meu tukuna vei keda na Kalou e vakadeitaki keda. Ena mataka oqo. Ki na ilakolako eda sa lako tiko kina, uasivi. Amen. Ki na dua na dina eda sa mai kila. Ena mataka oqo. O yau vakavinavinakataka na Kalou. Ena mataka nikua vakavinavinakataka na tamata ni Kalou. Na vosa ni Kalou e voqa tiko. Amen. Ena mataka oqo. Amen. Aleluya. Au dabe tiko e muri. Aleluya. Amen. Na bogi o ratou kila vinaka na noqu matavuvale. Au se kavi ga, au sa sisili, au sa lako cake i vale. Amen. Au lai masumasu, tiko au davo tiko meu wawa tiko ga, meu qai siro sobu mai, meu qai mai vakayakavi. Aleluya. Au davo tiko ga e vaka e lako tiko mai vei au. Amen. Na vosa ni Kalou ko sa voqa. Amen. Ena mataka oqo. Amen. Counting the cost. Amen. Aleluya. Lako tiko mai, au vakasamataka tiko na gauna au a lako curuma niu mai kila na dina oqo. Amen. Sa dina. Au davo koto ga, au vakasamataka tiko mai na ka, na veitaratara ni veika au lako curuma mai. Amen. Aleluya. Au davo koto ga sa lako tiko na wai ni mataqu niu vakasamataka, isa. Amen. Na ka au lako curuma mai e sini vinakati mai cava ga eke. Amen. Au vinakata me cava sara ki na bula tawamudu. Hallelujah. Ena mataka oqo. Amen. Au vinakata meu tukuna vei keda na lotu ena mataka oqo, ni ko sa mai cava ikalawa ki na dina oqo. Amen. Na ivalu o iko na lako curuma. Yes, my Lord. Aleluya. Vakadinadinataka tiko na marama o Naudiwaqa ena mataka ni siga edai. Hallelujah. Aleluya. Amen. Ena mataka oqo e sini ka rawarawa. Amen. Aleluya. Ni ko sa vinakata mo mai vakaio, mo talairawarawa. Yes, my Lord. Ki na dina levu oqo. Thank you, Lord. Aleluya. Eu vakasamataka na gauna au sa mai cava ikalawa kina. Amen. Aleluya. Thank you, Lord. Na bogi au vakasamataka toka e sega ni gauna rawarawa. Sa dina. Aleluya. Amen. Sa tukuni vei au meu sa vagalala ki na noqu matavuvale. Amen. Aleluya. Thank you, Lord. Sa qai roqoti tiko na cauravou, a dabe toka qori, Brother Tomasi. Amen. Aleluya. Na gauna sa tukuni kina vei au, sa lako mai, au sa mai tukuna vua na marama tiko, kedatou nikua. Amen. Datou sa vagalala eke. Amen. Aleluya. Tukuna vaqo o koya, tou sa lako i vei? Tou sa lako, tou sa biubiu ina vale qo. Aleluya. Kila, qai voqa vei au na vosa ni Kalou, koya vunautaki tiko na mataka nikua. Na karua ni Timoci wase 3. O ira era via lotu dina vei Jisu, era vakacacataki. Koya na vosa ya. Ni sa tukuni vei au meu sa vagalala, au sa raici iratou tu na luvequ. Aleluya. Sa tukuni vei au meu sa vagalala. Ia sa qai bibi vei au na vosa ya, ka qai ni tukuna tu na vosa ni Kalou. O ira via lotu dina vei Jisu, era na vakacacataki. Aleluya. Au sa na tu, au tukuna vaqo vua na marama tiko nikua. Tou sa na biubiu ke, tou sa na vagalala. Amen. Aleluya. Vinakata meu tukuna vei kemuni na veiwekani. Amen. Aleluya. Vei kemuni ni vakarorogo tiko mai na mataka ni siga edaidai, kila na ilakolako vata kei Jisu. Amen. Kila na ivalu iko na valuta e sega ni valu rawarawa. Aleluya. Au sa tukuna vua na marama tiko back. Aleluya. Dua na malanivosa e voqa vei au na siga ya, e tukuni vaqo, na vanua dou na lako kina qori. Amen. Dou na lai vakaloloma. Amen. Aleluya. Au qai tukuna ga vua sara ga na marama na tinaqu, kevaka keitou na lai vakaloloma, veitalia me keitou vakaloloma. Aleluya. Na gauna keitou sa lako sobu kina i Peceli, kila tiko na turaga ni talatala ena mataka nikua. Aleluya. Sa veivosaki na meni sa mai cavu yani na vale. Aleluya. Vica ga na macawa keitou sa tiko i kea. Aleluya. E yaco e dua na ka e delana. Aleluya. Koya ga na marama na tinaqu, koya e kaukauwa me keitou vakatalai. Sa vinakata o koya me sa lako tale yani i vale. Aleluya. Ia na gauna ya na marama na watiqu e dabe toka qori, o koya se bera ni lotu. Koya se e lotu Katolika sara tu ga. Sa tukuna o koya vei au, kua ni tovolea bui ni gone qori me curuma mai na vale qo. Au tukuna vua, kevaka iko vinakata me ratou na vakabulai o ratou na noqu matavuvale, vosota na ka e daru lako curuma. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai au vinakata meu tukuna tiko vei keda na lotu e sega ni ka rawarawa. Hallelujah. E au na ka au lako curuma, lako tiko na vosa ni Kalou ena mataka nikua, e au vakadeitaka. Hallelujah. Veisiga Tabu. Hallelujah. Roqoti o ratou na gone, keitou sili sobu i Peceli me keitou lai lotu. Marama na watiqu o koya gole sobu i na koro lai lotu kina. Hallelujah. Au sa qai vosota tu, masu kina tu. Ya na ka au lako curuma tu o yau. Hallelujah. Au sa qai tukuna tu vua na Turaga, Turaga, na ka au lako curuma tu qo, kemuni ni kila. Au vinakata me na vakabulai o ratou na wekaqu. Marama tale ga na watiqu. Au vinakata me na mai kila na dina levu au sa mai kila. Hallelujah. Ena mataka ni siga edaidai, au vinakata meu na tukuna vei keda, vei iko sa tu vakarau mo lako curuma. Yes, my Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen, amen. Dina levu o iko sa mai kila e sega ni ka rawarawa. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Au tukuna tiko qo na ka e lako curumi ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Au sa tukuni sara ga vei au na gauna au mai papitaiso kina. Hallelujah. Sa kau cake, vakatututaki meu sa boko vakadua ena vola ni kaubula. Au tukuna vaqo vua na turaga na tamaqu, bokoci au. Amen. Hallelujah. Amen. Ya na ka eda na lako curuma ki na vu ni dina eda sa mai kila ena mataka nikua. Counting the cost. Au vinakata meu na tukuna vei keda. Amen. Lakolako qo na ka o na lako curuma. O dusi. Amen. Vakadinadinataka na tiko na tiko na turaga e dabe tiko o Ratu Jo. Amen. Hallelujah. Vosa vakacacataki ena kaseti. Hallelujah. Baleta na cava? Ena vu ni dina levu o iko sa mai kila ena mataka nikua. Lako tiko na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Na veilesoni kece e vunautaka tiko na tamata ni Kalou ena mataka nikua. Hallelujah. So na gauna iko na Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Au mada ga niu lako mada ga ni cake meu lai kauta mai na vo ni yaya se tu i kea. Hallelujah. Hallelujah. E karua ga ni da veitalanoa tu na galu. Niu pasi mada ga i mata ni valevale, dabe tu na marama na tinaqu vata kei na tamaqu. Hallelujah. Karua ga ni drau galu. Amen. Au sega ni kauwaitaka. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ia na veika eda lako curuma. Amen. Counting the cost. Yes, my Lord. E dua me na sauma ena mataka oqo. Au na mosi. Amen. Hallelujah. Au vakavinavinaka ena mataka oqo. Ni dua na gauna au tukuna vei kemuni, e lailai, o yau a vosa wale ga, au vatalai. Amen. Kila tiko na turaga na italatala. Amen. O koya e mai, e motulaki sara ga mai na loma ni vale, mai vale i cake. Amen. Hallelujah. Voleka sara ga me ciba, me sa kau tani na nona bula, qai lai masulaki ga. Amen. Hallelujah. Ia au vinakata meu na tukuna vei keda. Amen. Dua na ka au vinakata meu tukuna vei kemuni na vata vei kemuni. Amen. Kevaka e sega ni lotu na turaga na watimuni. Amen. Vosa ni Kalou ena mataka nikua, counting the cost. Yes, my Lord. Vosota. Thank you. Hallelujah. Sister Bale, vosota. Amen. Hallelujah. Sister Teresa, vosota. Vei kemuni ga na vada, se bera ni lotu. Amen. Na watimuni, ni vosota. Se cava na dredre sa mani o galuvi. Amen. Qai o mai lotu mada ga. Kevaka o kerea na nomu soli, e sega ni soli, vosota. Amen. Hallelujah. Amen. Kila na dina levu qo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Kai na lako curuma. Au vinakata meu na tukuna vei keda e dua na vanua vinaka sara sa vakarautaka tiko na Kalou ena mataka ni siga edai. Sureti keda meda na duri ni mata. Au vakabauta ni Kalou e sega ni vosa vakaveitalia. Au sega ni kila de na loma ni macawa de so beka era lotu tiko ena mataka nikua. Vada ni Kalou, sega ni lotu beka na nomu tu liuliu ni matavuvale. Dua o iko tagane, sega beka ni lotu na marama na watimu ena mataka nikua. Au sega ni kila na ka eda na lako curuma. Ia au vakavinavinaka ni Kalou e sa takoso, sa vosa rawa vei keda ena mataka oqo, counting the cost. Kaya eda na lako curuma. Bula tawamudu e sega ni ka ni vosavosa wale ga. Lako curumi na kena dredre, na mosi, na yaluma. Dusi, na vosa beci, na vosa vakacacataki. Ia sa isaluwaki tu ni dina levu eda sa mai kila ena mataka oqo. Aleluya. Ia dina kece na vosa ni Kalou ena mataka nikua, na ka kece eda lako curuma. Sa kauti keda tiko ga ki na dua na vanua vinaka. Sa vakarautaka tu na Kalou ena mataka nikua. Vuravura oqo eda na oca. Vuravura oqo eda na sotava na mosi, ia na vanua ya e sega ni dua na ka e vakamacalataki rawa ki na vanua vinaka e vakarautaka tu na Kalou me nodra o ira sa lomani koya. Ena mataka ni siga edai, dola tu vei keda na icabocabo ni soqo. Haleluya. Ena mataka oqo, au vakabauta ni Kalou e sega ni vosa vakaveitalia. Haleluya. Ni ko sa mai kila na dina levu oqo ena toso cake na kena ivalu. Kevaka iko sega ni dau dusi na loma ni yabaki sa oti, loma ni yabaki oqo. Aleluya. O na dusi. Aleluya. Ia sa isaluwaki tu ni lako oqo baleta na cava? Na ka eda lako curuma na Kalou e vakatara tiko ki na dua na gaunisala sa vakarautaka na Kalou. Sa ikoya na bula tawamudu ena mataka ni siga edai. Lako vakamalua tu vei keda dua na sere. Haleluya. Haleluya. Au vinakata meu na tukuna vei keda ena mataka oqo. Lotu. Aleluya. Iko sa tu vakarau mo na lako curuma. Aleluya. Na Turaga e dusi. Aleluya. E kana kuita. E warolagi. E vagunuvi ki na waiwiwi. Tukuna na iVola Tabu sa galu ga o koya. Aleluya. Aleluya. Sega, sega ni rawarawa. Na ka au lako curuma, au guilecava, kakua niu kauwaitaka. Au voleka na vakanananu vua na matatiko vua na Kalou. Au voleka na matatiko vua na Veiulunivanua, cabeta Eda kila muri kemuni. Qai rogoca na domona na luvequ, lomani iko tu. Hallelujah. Sega ni rawarawa na muri Jisu. Hallelujah. O ni na rawa au vakila. Sega ni rawarawa. Tu na kena ivalu, tu na kena ivalu. Veiulunivanua, cabeta tu. Ena rawa muri kemuni. Qai rogoca na domona na luvequ, lomani iko tu. Dua na ka au vinakata meu na tukuna vei keda na vakateitei keda. Hallelujah. Au na sega ni Kina Kalou tani. Se dredre cava ga au sotava, na muri tiko ga e vei ga au na. Hallelujah. Sega ni ka rawarawa na muri. Takia noqu Turaga. Hallelujah. Kece ga na leqa. Cecere ga ko Jisu. Nomu icolacola kece, kauta kece ga vua. Kauta kece ga vei Jisu. Hallelujah. Lailai kece ga na leqa. Hallelujah. Cecere ga ko Jisu. Colacola, nomu icolacola kece, kauta kece ga vua. Kauta kece ga vei Jisu. Sega ni cuva. Au na sega ni cuva. Kina Kalou tani. Se dredre cava au sotava. Iko ga e vei ga au na iliutakia noqu Turaga. Lailai kece ga na leqa. Cecere ga ko Jisu. Nomu icolacola kece, kauta kece ga vua. Kauta kece ga vei Jisu. Jisu ga na sala, na dina. Vu ni bula ga vua. Hallelujah. Kakua ni lako na wekaqu tiko e sau, tiko e sau. Me na tarovi iko na mataka vinaka nikua. Hallelujah. Sega ni cuva. Au sureti keda da vakasausau mada vua na Kalou, da vakavinavinaka na Kalou ena nona vosa e vosa kina vei keda ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Ia na Kalou o koya e kila tiko na cava eda lako curuma. Haleluya. So na gauna eda tu duadua. So na gauna e sega beka ni dua e tu e yasamu. Haleluya. Iko lako curuma ga na ivalu iko valuta tiko. Haleluya. Da vakavinavinaka ni bula tiko na Kalou, o koya e veisotavi tiko ena mataka vinaka nikua. Au rogoca tiko na mataka nikua. Na vanua au duri tiko kina, au rogoca tiko na mataka nikua. E so era lako curuma na dredre. Rawa tiko kina ni caka tiko na lotu ena loma ni vanua. E so e cemuri. Aleluya. Dua na bunigone e tukuna vei au. Na gauna au tarogi koya tiko kina, qai tukuna o koya vei au, au qo kuitakuitalaki na bani quawa. E kena sagai mo tarovi mo kakua ni lako mai mo mai lotu. E so era cemuri mai na nodra vale. E so e tukuni me sa ra na kakua ni vola na Vola Kawa Bula. Ia mataka nikua da rogoca na Kalou ni veivakauqeti tiko vei keda. Kevaka iko lako curuma tiko na dredre na gauna oqo, ke dua na vanua mo iko rai kina, rai ga vua na Kalou. Kakua ni raici koya tiko na tiko e yasamu. Kua ni tukuna vakalevu vei koya levu na ka, baleta o koya na lai tukuna tale vei so na ka iko lako curuma. Tukuna ga vua na Kalou. Mataka sa oti au tukuna tiko vei iratou mai neitou cell group, ni keitou varau masumasu tiko, tukuna tiko vei ira, kemudou sega ni kila na ka au lako curuma. Na dredre mada ga noqu lako mai kila na dina oqo, au sa vesu sara tu ga meu sa na, meu lauta sara ga, meu lauta. Ena cata na tukutuku vinaka oqo noqu ta. Kalou qai cakava vei koya e dua na ka. Yacova na gauna oqo, e vakadinadina bula tiko vei iratou na luvequ, tukuna tiko vei iratou, dou raici koya, dou kila, dou vakasamataka na siga ka via cakava o koya vei au. Au vinakata meu tukuna vei keda na lotu nikua. So beka sa qai lako vo tiko mai, iko na se bera lako curuma na dredre. Iko na vakarau lako curuma so na dredre. Ia ko na Kalou vata ga ya ko a veivuke mai na gauna sa oti. Ko na Kalou ya se bula tiko ena vukei iko ena mataka nikua. Turaga na neimami Kalou vinaka, keimami cava ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ni vosa kina vei keimami na mataka nikua mai vei na nomuni tamata. Keimami vakadinadinataka Turaga. E sega tale ni dua na ka na keimami rawa ni cakava rawa ena ruku ni matanisiga oqo Turaga. Kevaka kemuni na Kalou neimami ito tiko ena mataka nikua. Ena sega tale ga ni dua na meca na wini rawa vei keimami. Baleta ni kemuni na Kalou ni liutaka tiko ni lakolako. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni tamata sa masu ga na nona bula. Ni maroroi koya tiko mai koya. Ni lumuti koya tiko Turaga me rawa ni musu caucaunau tiko, musu vakawaqa na kena vunautaki na nomuni vosa. Ira na luvemuni era tiko rawa na mataka nikua. A masu na nodra bula Turaga, ni veivuke vei ira ena mataka nikua. Ni veivakaukauwataki vei ira ena mataka nikua Turaga, ni ra biubiu ke Turaga. Me ra lesu tale Turaga, ni ra sa kila tiko Turaga ni kemuni na Kalou. Ni sa veisotavi tiko ena mataka vinaka nikua. Vei ira na vakarorogo tiko mai beka na ivolamata. Keimami sa nanuma na nodra bula ena mataka nikua. Keimami sa masu Turaga, ni na veivuke kina nodra bula Turaga. Ena vuku ni nomuni vosa ni vosa kina vei keimami ena siga nikua. Keimami sa vauca na veicakacaka kece ni vunica. Keimami sa vauca na veicakacaka kece ni butobuto. Na yalo ni madua, na yalo ni rere. Na yalo ni tawa vakabauta, na yaca i Jisu ena mataka nikua. Keimami talaraka kece na veiyavu kece e cala ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Keimami talaraka sobu mai na veibai vatu kece kei na veika kece e vakatawataka tiko na neimami bula. Ni keimami sema vei kemuni ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na nodratou bula na matasere, vinaka vakalevu Turaga na kena mai laga tiko na sere vei iratou na qiri yani vakatagi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Suka vata kei keimami na nomuni loloma. Suka vata kei keimami na nomuni kaukauwa. Soli tale mai nomuni na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai. Mo ni vosa vinakataki na Kalou savasava. Jisu na nomuni bula tabu dina e duadua ga. Emeni.